Masandekan ring negara. Inggih. Sané mangkin kacaritayang ritatkala sampun Ida rauh ring panepi kauh gumi Baliné. Tan ja sios ring negara, santukan Ida lesu, irika raris Ida masandekan. Magenah ring genah sepi. Ritatkala Ida masandekan, Ida ngrereh genah sané sepi pisan. Ring panepiné segara. Genah Ida masandekan, tan ja wénten sios wantah ring panepi segarané. Kocap Ida polih wahyu. Ritatkala Ida masandekan ring tepi segarané, kocap Ida polih pawisik irika saking amparané. Wahyu katiba ring krama. Pawisik saking akasa punika raris kapanikayang Ida ring krama sami sané panggihang Ida. Mangda uning margiang tata agama. Mungguing daging pawisik punika nénten ja wénten sios, wantah piteket ring krama sami, mangda sareng sami uning tata krama iraga maagama. Ida madarma wacana. Kacaritayang mangkin Ida Dang Hyang Nirartha ngicénin darma wacana indik maagama. Ring kramané makasami. Ritatkala Ida ngicén darma wacana, akéh pisan kramané sané sareng ngamiletin. Parindik maagama. Daging darma wacanan Ida, nénten ja wénten sios parindikan agama sané emban Ida, inggih punika wantah agama Hindu. Mawasta agama. Hindu. Sakadi napi sané kaaturan ajaran agama kapaica ring krama punika wantah agama iraga inggih punika agama Hindu. Wastané. Bakti ring para déwata. Sané kaping ajeng, agama Hindu punika ngicén piteket mangda iraga setata bakti ring Déwa wiadin Ida Sang Hyang Widi Wasa. Hindu Bali. Parab agama punika. Agama Hindu sané wénten ring gumi Baliné raris kaicén adan utawi parab wantah agama Hindu Bali.